Antinéa. Antinéa. Des sources et des horizons. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, ad wen-d-nmeslay tikkelt-agi ɣef Antinéa Radio. Teslam u twalam irkul Antinéa Radio, d radio tamaynut, s ttawil-agi atrar, la RNT, la radio numérique terrestre, n terbaɛt Berbère Radio Télévision, i d-yernan ɣer Berbère Télévision, Berbère Jeunesse, Berbère Musique, akked Berbère Radio, s ttawil-agi nniɣ-d amaynut, atrar, la RNT s numérique, tella di Fransa, di ṭumubilat-agi tatrarin, n wayen mu qqaren le DAB, tzemrem ad teslem zdaxel, deg waṭas n tamiwin di Île-de-France, di Marseille, temnaḍin nniḍen, tzemrem daɣen ad tt-teṭṭfem dima s le DAB, s ttawil n lpusṭ-nni amecṭuḥ, ideg llant les bandes FM n zik, yella deg-s DAB, tzemrem ad tt-txedmem deg yexxamen-nwen, akken daɣen s tukkisin-agi i yellan di les smartphones, s ttawilat-agi atraren, ad téléchargim l'application Antinéa Radio, neɣ l'application Radio Player France, tella deg-s Antinéa. Ttaṭṭafen-tt-id di ddunit i merra s ttawil-agi atrar, s les applications, amedya n wayagi di tmurt n Marikan. I wakken kan ad nẓer amek imdukal-nneɣ imaziɣen yellan dinna smeḥsisen i Antinéa, u d acu sen-d-tewwi d amaynut. Yid-neɣ ameddakel-nneɣ Karim Kurugli, yezdeɣ di Texas, di tmurt n Marikan, yesmeḥsis ula d netta Antinéa. Nettwali-d Karim. Karim, azul fell-ak. Azul a gma Farid, azul fell-awen, azul widak ixeddmen akk di Berbère TV. Ad faṣeɣ tagnit, ad wen-ssiwḍeɣ, ad wen-d-iniɣ lɛid ameggaz, akk i kenwi, akk twacult-nwen, avec le plaisir ad iliɣ yid-wen ass-agi-ni. Tanemmirt a Karim, ula keččini lɛid tameggazt, lɛid amerbuḥ, ad d-iglun s talwit, lehna d wayen yelhan i keččini d twacult-ik. Di tazwara, Karim, ansi-k di tmurt? Nekkini, Karim, ttɛiceɣ di Texas depuis 2012, d'origine taddart Iɛezzuzen, lɛerc Ayt Mekla, taɣiwant n Ceɛbet Lɛamer, lwilaya n Bumerdas, donc aql-i daki c'est depuis 2002, akka, depuis 2012. Depuis 2012 i telliḍ di tmurt n Marikan, di Texas. Akken i d-tenniḍ, laṣel-ik n temnaḍt Iɛezzuzen. Iɛezzuzen, ad smektiɣ, d taddart di lɛerc n At Mekla, u lɛerc meqqren i yellan ɣer lǧiha-agi Iflisen Umlil, tabaɛen ɣer tɣiwant n Ceɛbet, lǧiha akk Les Issers, aṭas n tudrin i wen-d-izzin dinna. Nettsellim akk fell-asen dɣa srid Berbère Télévision. Karim, nemmeslay-d sgellin dinna di Marikan, ahat ayen i ken-icudden ɣer tmurt, ladɣa di tallit-agi n Covid-19, amek i tettidirem? Acu k-d-iniɣ a gma, ussan iɛeddan, cchur i iɛeddan, tuɣ taswiɛt tuɣ tuzeyyer, tuzeyyer mliḥ mliḥ, yella le confinement daki, donc tuɣ am lǧens wiyaḍ, donc ma le confinement iḥuza-k ddunit merra, mačči kan di Marikan neɣ di Fransa. Nesɛedda taswiɛt ḥercawet aṭas, aṭas. Imi tura, depuis d-hedreɣ daki si Texas, yesɛa di Texas, peut-être balak après 2 mois-agi mi kksen confinement, donc nkemmas ad nettuɣal ddunit ar tudert am zik. Actuellement, dini, tout va bien. Neqqar confinement-agi, awfan ad nṣubb ar tmurt, ad nwali imawlan-nneɣ. Donc, akken teẓram, surtout di tmurt n Lezzayer, depuis mars 2020, ɣelqen les frontières, donc ur nezmir ara ad nruḥ ar tmurt. Donc, ttuḥettem fell-aneɣ ad neqqim daki, on espère très bientôt ad ldin tiwwura, ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, necedha tamurt, necedha leḥbab. J'espère deg unebdu-agi ad uɣalen lecɣal akken llan zik. I wakken ad teqqimem teqqnem ar tmurt, tettwacuddem ar tmurt, ur ẓriɣ ara lxiq-nni d acu i wen-t-itekksen dinna di Marikan, yebɛed lḥal, ah? Ur akka k-iniɣ a gma, justement, akka, à part leḥbab, irkel akka, nettḥessis la musique, surtout depuis l'arrivée n Antinéa Radio. Ça fait pas longtemps, ttwaliɣ la page n Berbère TV di Facebook. Après, kmasen ad ttmeslayen, ila ma ṭṭaf radio tamaynut, tzemrem ad tt-teṭṭfem partout di ddunit merra. Donc, ɛerḍeɣ avec téléphone iPhone, télécharger l'application Antinéa Radio. D ayen yelhan aṭas, aṭas. J'espère la radio-yaki ad yerna afud i teqbaylit. U lḥaǧa i yi-iɛeǧben deg-s aṭas, rna deg ṛṛadyu-yaki, découvert les chansons i leɛmer sliɣ-asent meqbel. Donc, ṛṛadyu-yaki, les chansons tiqdimin, c'est des années 50, 60, des chansons jamais sliɣ-tent. Avec Antenia Radio, aql-i asent-ttḥessis. En plus de ça, les émissions, la Flash Info, kayen, les informations. Yeɛni, d ayen yelhan, amaṭṭaf-agi Antenia, d-qqareɣ, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ, s tezlatin, d ayen yelhan i teqbaylit-nneɣ, u d ayen yelhan nekkni s Imaziɣen, akken nsider dakini. Antenia Radio akked groupe Berbère TV, Berbère TV, fkan-aneɣ-d afud i wakken ad nili neqreb ar tmurt, quel que soit, ma nwali TV neɣ ad nsel i Radio Antenia, ad nessaram la radio-yaki, Radio Antenia, d radio ay yaẓen ar zdat, i wakken ad teǧǧuǧǧeg teqbaylit akked tmaziɣt-nneɣ. Donc, keččini ma fehmeɣ deg imeslayen-ik, d l'application-nni Antenia i téléchargiḍ s tilifun-inek, s iOS, donc iPhone-inek. Ur ẓriɣ ara ma tenniḍ-asen i yimeddukal-ik, neɣ tesliḍ akka llan wiyaḍ i tt-yesɛan daɣen dinna di Marikan. Ya, justement, mlaleɣ-d akka kra imeddukal-inu akka i Leqbayel, ana kan mi ttemlal nettqeṣṣir akka-yi, mi ttemlal akka s Leqbayel, njebba-d taqbaylit, la Kabylie, donc après, kma nettqeṣṣir akkagi, nnan-as ɣef Antenia Radio. Llan wigad imeddukal-inu, téléchargent-tt-id, llan imeddukal-inu ur s-slin ara. Mi lliɣ yid-sen akken dinna, nniɣ-asen, voilà, tella radio, tzemreḍ ad téléchargiḍ s iPhone neɣ Samsung, généralement, tiki di Marikan. U téléchargent-tt-id, u d ayen yelhan, akka ssneɣ akka Leqbayel, kuma ruḥen uxeddim ṣṣbeḥ. Ilaq Antenia Radio ad yezher deg tkeṛṛust. Ad farṣeɣ ɣer tagnit, ok, donc aql-i akked daki, si Texas. Ad sen-iniɣ i Leqbayel yettidiren daki di Marikan, neɣ l'Afrique du Nord, que ce soit di Marikan neɣ di Canada, i wakken ad téléchargin l'application-yaki. Antenia Radio, Antenia Radio, d asirem, d azekka n teqbaylit. On espère akk Imaziɣen, akk Leqbayel, ad tili deg yixxamen-nsen, ad tili deg les téléphones-nsen, neɣ di tkeṛṛust-nsen, neɣ, li'annu d ayen yelhan mliḥ, mliḥ i teqbaylit. On espère, on espère, bien sûr, ki tmasarin, a Farid a gma, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, mi txedmem afud-agi, amaṭṭaf-agi, ay yekksen lxiq n lɣerba, avec des chansons, et des chansons i nsell akka yal ass, H24, d ayen yelhan, a Farid a gma. Tanemmirt-ik, Karim. Tenniḍ-id seg keččini n taddart Iɛezzuzen, lǧiha n Wayt Mekla. Nwala deg ussan-agi iɛeddan, dɣa mmektaɣ-d kan tura mi d-heddreɣ yid-k, ameddakel Ḥemmu ixdem-d reportage dinna ar ɣur-wen. Ur ẓriɣ ma teẓriḍ le reportage-nni. Oui, xedmen reportage à l'occasion de Yennayer, dinna di taddart Lɛerc Ayt Mekla, Lɛerc Ayt Mekla deg taddart Iɛezzuzen. Xedmen akka les événements dinna, i wakken ad célébrin tafsut Imaziɣen n 80 neɣ tafsut taberkant n 2001. Ameddakel-nnek, neɣ gma-tneɣ Ḥemmu, yella dinna di taddart-iw, ixdem-d reportage, anda i d-ɛerḍen aṭas n yinebgawen i d-yusan ɣer dinna, que ce soit les avocats, neɣ irgazen n tsertit am Karim Tabou, am le chanteur Brahim Ṭeyyeb. D ayen yessefraḥen, ayen yessefraḥen i xedmen. Ad sen-niniɣ tanemmirt, tanemmirt, ad farṣeɣ tagnit. Ad sen-niniɣ tanemmirt, tanemmirt ɣef wayen txedmem, u mazal ad txedmem, u aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt, Karim. Ad k-fkeɣ kan tagnit ula d keččini daɣen, farṣ akka, xas ma yella la technologie-agi tajdidt tella, ad tesɛeddiḍ sslam i leḥbab-ik, i twacult-ik deg Iɛezzuzen, neɣ wid akk tessneḍ di tmurt. Ok, Farid, tikkelt tamezwarut, ad k-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, mi d-tessiwlem i wakken ad d-fkeɣ témoignage ɣef umaṭṭaf-nneɣ, amaṭṭaf Imaziɣen Radio Antenia, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt akk i widak iqeddcen di Berbère Télévision, quel que soit wigad yellan dinna di Paris, neɣ wigad di tmurt. Awen-iniɣ aql-aɣ nefreḥ s wayen ad txedmem, afud igerrzen si ar zdat. Necreh toujours BRTV, taqacuct. D aya nesɛa, donc il faut ad nḥader fell-as, ilaq ad nili yid-wen. Mi d-tefkiḍ akka tagnit, ṣṣeḥḥa, ad ssiwḍeɣ sslam, bien sûr, lɛid, ad ssiwḍeɣ lɛid i kunwi, widak ixeddmen akk di BRTV. Nekk ad ssiwḍeɣ lɛid ar tmurt, bien sûr, imawlan-iw, baba d yemma, aytmaten-iw, arraw n taddart-iw, iɛezzuzen, widak i ssneɣ, wigad i yi-ssnen, ur zmireɣ ad d-adreɣ akk s yismawen-nsen, ad ssiwḍeɣ akk, qqareɣ akk lɛerc, taddart iɛezzuzen, lɛerc Ayt Mekla. Ad sen-nniɣ lɛid ameggaz, ncallah aseggas i d-iteddun, ncallah. U ncallah aseggas i d-iteddun ad d-yaf bla aṭṭan-agi n Covid 19. U ssarameɣ, bien sûr, ad ldin les frontières, ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, ncedha tamurt, ncedha tamurt n Leqbayel, ncedha imawlan. U nespir sya ar zdat ad ilin wussan xir, akken nella tura-yi, u tiɣri ara taneggarut, bien sûr, akken ad nesmekti wid ara d-iwalin après, amaṭṭaf Antinia Radio, d amaṭṭaf uzekka, d amaṭṭaf n tmaziɣt, ilaq ad yili yid-wen. Surtout la technologie yellan tura, tzemreḍ ad twaliḍ deg l'internet antiniaradio.com, neɣ ad txedmeḍ iPhone neɣ Samsung, donc llan ttawilat i wakken ad s-nsel, i wakken ad tǧaǧǧeg radio-yaki, ma tǧaǧǧeg radio-yaki Antinia, ad tǧaǧǧeg taqbaylit, ad ǧaǧǧgen Imaziɣen. Tanemmirt a Farid a gma. Tanemmirt-ik Karim, gma Karim Kurugli, di Texas, di lwilayat yedduklen Marikan, akkin i l'Atlantique, d tamurt ibeɛden, meɛna ad k-id sslam dima i wakken ad tili yid-s rriḥa n tmurt, yettwali ama d Berbère Télévision, s les applications-agi yellan, neɣ d Antinia, amaṭṭaf-agi atrar, dima n Bugraw, neɣ le groupe Radio Berbère Télévision, ideg tafem aṭas n tezlatin tiqdimin, tijdidin, aṭas n yicennayen, tidwilin, isallen sya u sya, d ayen igerrzen nezzeh. Ad tesmektiɣ tikkelt nniḍen Karim Kurugli seg Llin, yesteqsa-yi-d ɣef Antinia, lmeɛna-ines, ini-ak ayɣer i s-qqaren Antinia Radio, ad tesmektiɣ Antinia d tagellidt n Yimaziɣen, win iqelben deg umezruy, ad yaf tella yiwet tgellidt, lǧiha-ina n tneẓruft, lǧiha n ṣṣeḥra, llan wid d-iqqaren si tegzirin n l'Atlantique ɣer umalu akk n Tmazɣa i d-tekka Antinia, d tagellidt n Yimaziɣen. Ɣef annect-agi, imḍebbren n Berbère Télévision gezmen-tt di ṛṛay i wakken dima d ayen ara yeṭṭfen ɣer umezruy, ɣer laṣel-nneɣ, ɣer imezwura-nneɣ, d ismawen-agi i d-yeqqimen u mazal ad ten-nseddu ɣer zdat. Karim Kurugli si Texas, yettabaɛen ahil n Berbère Télévision d Antinia Radio, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Teslim akk ɣef imeddukal-nneɣ yellan dinna di Texas, neɣ di tamiwin nniḍen, aṭas n wid nessen, di Kansas, di l'Arkansas, di Missouri, neɣ di temdinin nniḍen n tmurt n Marikan, aṭas n Imaziɣen, ladɣa imezdaɣ n tmurt n Leqbayel, ilmeẓyen i iruḥen tura ɣer Marikan. Karim, i tikkelt nniḍen, tanemmirt tameqqrant mi d-terriḍ akka ɣef kra n yisteqsiyen-nneɣ. Ttḥadar akk iman-ik, ar tikkelt nniḍen di lehna. Aya, neǧǧa-wen-d lehna, ar temlilit, afud igerrzen. Tanemmirt Karim, tanemmirt daɣen i kunemti d kunwi d-yeqqimen akka yid-neɣ. Ad tesmektiɣ tikkelt nniḍen, newwi-d awal ɣef umaṭṭaf amaynut atrar Antinia Radio, Bugraw Radio Berbère Télévision, i d-yennulfan kra wagguren-agi tura s ttawil-agi numérique, la RNT, la radio numérique terrestre, ay yeṭṭfen amkan les ondes-nni hertziennes n zik, n la bande FM daɣen, ay yettruḥun ciṭ ciṭ. U dagi di Fransa, di l'Europe daɣen, tkeččem-d akka tura s wudem ameqqran, u tella deg waṭas n tamiwin nniḍen. Antinia Radio, dagi di Fransa, s ttawil-agi le DAB, le Digital Audio Broadcasting, tzemrem ad t-id-teṭṭfem di ṭumubilat, wid yesɛan tikeryas-agi timaynutin tatrarin, tella zdaxel, ad tqelbeḍ, ad tt-id-tafeḍ, ad s-tesleḍ, aṭas n tezlatin, aṭas n wayen yellan, yecbeḥ deg-s. Tella di Île-de-France, Lpari, temnaḍin i d as-id-izzin, tella daɣen di temnaḍt n wenẓul n Fransa, Bouches-du-Rhône, lǧiha n Marseille, tamiwin i d as-id-izzin ɣer wenẓul n umalu, neɣ sud-ouest, Perpignan daɣen, d tamiwin i as-id-izzin ɣer ugafa, ɣer usamar n tmurt n Fransa, u ad tekcem ciṭ ciṭ di temnaḍin nniḍen, s ttawil-agi numérique. Tzemrem daɣen ad teslem di les postes radio-nni imecṭaḥ, yecban widak-nni mu nesmeḥsis zik i la radio, yella deg-s le DAB. Tura ad teslem s taɣara igerrzen i ṣṣut, une bonne qualité du son neɣ l'audio igerrez mliḥ mliḥ, ulac asxerxec-nni am rradyuwat-nni n zik neɣ les ondes-nni n zik. Tzemrem daɣen ad teslem akka iga umeddakel-nneɣ Karim Kurugli di Texas, di Marikan, deg umaḍal s umata di ddunit irkul, ad téléchargim neɣ ad tekksem di tilifun-nwen, les smartphones-agi imaynuten, l'application Antenia Radio, ad teslem i wayen yellan zdaxel, neɣ dagi di Fransa, deg umaḍal daɣen tella France Radio Player, tella deg-s daɣen Antenia, llant rradyuwat nniḍen, d ayen igerrzen nezzeh, d lxedma ɣer zdat, d isurrifen daɣen imeqqranen i lmend n useddu, d usnegmu, d uselḥu n tutlayt-nneɣ, lakk d yidles-nneɣ. I tikkelt nniḍen, tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen i kunemti d kunwi d-iqqimen yid-neɣ, ttḥadaret akk iman-nwen, ar tufat. Antinéa. Antinéa. Des sources et des horizons.